Mortis, bien trop prestige, comme je l'avais dit. Bon, je fais plus qu'une seule partie pour que... Qu'est-ce que c'est que ça? Pour qu'il soit prestige. Voilà. C'est parti. Ça va. Et le wow. Doucement. Là-bas. Oula. Et je vais par où? Non. Non. J'ai l'impression qu'il m'a figé ou je sais pas quoi. Et puis... Bah. Oh merde, je peux pas. Oh là là. C'est qui les dés? Ah. Wow. Bah bouge. Normalement c'est bon. Oui. Attends. Non. Putain. Ah, deux trophées. C'est à cause du Gaël aussi. Hop. Boui. Il sait qui a touché elle. Non, j'ai des mauvais souvenirs de toi. Non. Arrête. Y a quelqu'un? Non. Piou. Tiens, prends tout. Qui est-ce? Ah. La. Yeah. Allez. Minimum top 3. Non, arrête. Ouais. Ouah. Pas le screamer. Non, dégage, meurs. Voilà. Ok. Prestige. Non, je me barre. Oh, c'est la loup. Hop. Tiens, poubelle. Non, arrête. Tire, but. Ah bah non. Prestige.
Vindaloo. Créature de la nuit. Baka. Tu. Cinquième. Oh, j'ai un pote. Prestige 2, son Mortis. 2. Comment il a fait? Bon. D'ailleurs, Ayam Ferry, c'est un youtubeur. Donc, allez s'abonner à lui et à moi. Au revoir.